saa sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ nĩ wa katano, matukũnĩ 13 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2025. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na twĩambĩlĩlya mũyumbe wa Kitui Rural Mboni Mwalika, na ũla nĩ memba nzamanĩ ya mbunge ya Kĩnandũ nĩwavyaie ĩtheka kana mũtalatala wa Kĩnandũ wa mwaka wa 2025, 2025 ũvanĩĩe kũkolany'a koti, kana ũivanĩĩe kũkolany'a koti kuma kwĩ mwene nthĩ o na ũmwe. Mwalika eweta mũtalatala ũũ wĩnenga mũvĩa wa koti KRA mwanya wa kũkolany'a inyiva bilioni 20 mwaka ũũ, vala ĩngĩ wongela kana mĩao mingĩ ya koti ĩla yavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge mwainĩ wa Disemba mbĩtu no yĩendee kũete koti mwingĩ kwĩ mũvĩa wa Kĩnandũ. Kũngĩ nake mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwaumanĩa silikalĩ kwa kũendeea kwathana kũnengane aki kwĩ mĩsyĩ ya amũika ma mũika wa Gen Z ala mowaiwe mĩatĩanĩonĩ ya mwakanĩ mũvĩtu. Aiweta mbajetinĩ ya mwaka ũũ vayingwa ilovia sya kũĩva mĩsyĩ ĩno. Kĩla andũ mele kwĩtha mesĩ nĩ kĩndũ kya mbee, we are still implementing finance bill ya 2023. Na no twendee ku implement tax amendment laws ila tũnekie. Those are additional tax, those are additional taxes, additional revenues. Kwoou vai mũndũ wamba kwasya tĩ ũ tax. We are still taxing. Secondly, finance bill ila ĩvo, twenda raise around 20 billion. So mũndũ akũkwĩa twĩ additional taxes, I think eka kũkengana. Nĩwĩsĩ ona finance bill, ona ũkekĩa finance bill after 5 years because of the economic growth. Nũndũ economy nĩendee kũneneva, tax iendee kwongeleka. Kwoou taxes are there. Ndikona. Lakini ngũkomendi ũvoo wa finance, wa nini ĩno. Nĩwĩsĩ andũ masya budget ĩĩ nĩ nzeo. Ĩsu nĩ layman thinking. Budget ĩla nzeo nĩ ĩla balance budget. Ĩla revenues na expenditure, they are the same. That is the best budget. But balance budget in the world, and is the limit ya balance budget nĩ nini? Wasya tax, budget ĩno, 2.7 trillion syuma katika ordinary revenue. That is the taxation. Ene he nĩ 500 billion. 560 billion. Kwoou syonthe isu syũka around, let's say 2 point, no, 3.3, 3.3 trillion. But the budget nĩ ya 4.2 billion, trillion. Imini kyaũ, imini we are going to borrow around 800 billion. Mwĩw'a tũkĩwa tũũngame, tũnenge syana ila sitũ sinowaiwe ĩvinda mwaka ũla mũvĩtu ndaĩa nĩkwĩthĩa nĩmakwie. Na wĩkwatyo wakwa twona malĩ nĩkwĩthĩa masya tũũngame, na minista etũtavya nĩ mbesa syana wĩkĩie katika budget sya kũĩva syana isu sinaisye mathayũ moo, sya kũĩva mĩsyĩ yamo, nũndũ ndwamba kwasya we sorry for an act, na ndũnengane mbesa sya kũcompensate syana isu. Kavindanĩ kaa, Akenya maendee kũsukumĩĩa maovisa ma ũseseei kumĩlya wandanĩ kĩko kya ũaani wa kĩnyamũ, na kĩla kĩnamũkĩtĩkĩie mũandĩki wa maũvoo wa mĩtandaonĩ kana blogger Albert Ojwang, na ũla ũnakw'ĩĩe mokonĩ ma volisi. Ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya nĩwakũlya minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũtia wĩa kwa kwĩthĩwa ate kũũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Aineena na aandĩki ma maũvoo, Ngavana Natembeya nĩwoonany'a ũthatu wake kumana na kĩko kĩĩ na kĩla waweta ta kyonanisye ũvuku wa silikalĩ ya President William Ruto. Aikũlya Akenya methĩwe mayĩelewa vyũ ũndũ Ojwang ũnakomanie na kĩkw'ũ kyake e kĩsesenĩ kya volisi. Ya security angekuwa ameng'atuka. Haimaanishi kwamba yeye ndiye alifanya, but you take political responsibility kuashiria kwamba serikali inachukua jambo kama hili kwa uzito. Lakini hamwezi kuwa tu mnasema, "Oh, we are investigating, oh, tunafanya nini," alafu then mna punish wale maofisa wadogo. Hapana, responsibility must be at the very highest level in the middle. And I think that's what we should demand as Kenyans, kwamba mambo kama hayo should not happen on your watch and life continues as normal. Hilo ni jambo mbaya sana. Kama kuna jambo mbovu ambalo limefanyika katika taifa la Kenya mwaka huu, ni mauaji ya Ojwang, because it was completely needless. Na haitakani kuwa kwamba katika taifa la Kenya kuna space kwamba jambo kama hilo linaweza kufanyika. Kwanza tu mtu kuimagine kwamba anaweza kumuua mtu kwa sababu alijiexpress himself, kwa haitakikani kuweko. So sisi tumerudi nyuma. We are retrogressing. Badala ya kuendelea kama watu wengine, we are retrogressing. Hilo ni jambo ambalo linaenda kulaaniwa kabisa. We can feel the pain sisi wenyewe. Now imagine baba na mama wa yule kijana, yule mwalimu yule, mtoto wake na bibi yake wanasikia namna gani? Wakati wanaangalia serikali wanafeel namna gani? Serikali inaweza kuwa na face na sura tu ya kuangalia watu na kusema kwamba jambo kama hili lilifanyika. Utakufiaje kwa police cell? Mahali ambapo kunatakikana kuwa na usalama wa hali ya juu, maana hakuna mtu mwingine anaweza kutoka nje aingie pale kwa cell akuje aumize mtu. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa kauntinĩ ya Masaku, James Mwovi, nũumbũla kana nthĩnĩ wa ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua, nĩma ĩno nĩkũnĩkĩte mũno kumana na ũalyũku wa nzeve na kũete ngalama na wasyo mũnene kwĩ aĩmi. Mwovi nĩwenda silikalĩ kũĩkĩĩthya kana ithii syonthe sya kaawa nĩsyatetheew'a kũvyaĩa makoani o tondũ silikalĩ yathanĩte, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ithii syonthe syĩ na kĩw'ũ kya kwĩana nĩ kana kwongela ngetha. Ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ ya katĩ kũtetheesya aĩmi kũkwata mavalũa na kũĩvĩa lato wa itheka kũla maĩmaa, nĩkwĩthĩwa mĩũnda mbingĩ yaĩ ya ĩvinda ya ũkoloni na ĩtaaĩsa ũlika mokonĩ ma aĩmi vyũ. Kuna wakati serikali ilitangaza kwamba kuna waiver, na hao wakulima wanajuanga ni kama hiyo pesa ilikuja na labda management wakatumia ama haikuwafikia. Tunataka tuwafafanulie sana sana kuhusu hiyo waiver, kwa vile hapa kwetu ni region ambayo climate is not very favorable, na madeni mingi ya kahawa iliingia kwa sababu ya climate change. Ningeomba hiyo waiver inapokuja mconsider sana watu wa Ukambani, kwa vile ni mahali kumekauka, despite sisi ndio tunatoa kahawa mzuri sana. Kwa hivyo naomba utuconsider, kwa vile hapo nyuma tulisikia kulikuwa na Kibaki 1, kulikuwa na Kibaki 2, kulikuwa na Uhuru 1, lakini haijafika pande hii, of which hatujapata fertilizer ya kahawa. Kuna fertilizer, kuna inputs zilikuwa zinakuja kupitia New KPCO, ambapo tulikuwa tunapata inputs kama zote, madawa, herbicides, lakini kwa saa hii tu ni fertilizer. Naomba government iweze kuconsider tupate hizo inputs zingine ziweze kuletwa kupitia New KPCU. Kuna zile factories ambazo zimecollapse, na hizo factories zimecollapse kwa sababu ya low production, kwa sababu ya climate change. Climate change imetuaffect, unapata society iwezi sustain wafanyikazi, iwezi sustain operations. Kwa hivyo ningeomba kama kuna njia ingepatikana kurevive hizo societies, tungefurahia sana. Kuna some utilities hatuna. Factories mingi hazina maji. Tunategemea maji ya mito ambayo hiyo mito ni seasonal. Na inapo dry unapata tuko na challenge. Pia, despite coffee being food, sometimes we clean coffee with maji ambayo sio safi sana, ambayo ina lower grade yetu. Ningeomba county government pamoja na national, kila factory ikuwe na borehole ama ikuwe na dam ya clean water to sustain quality of good coffee. Twa maũvoonĩ makonetye ũĩmi, silikalĩ ya Kitui nĩnenganie tũmota 21 kwĩ maovisaa na ataalamu ma maũndũ ma ũĩmi Kitui nĩ kana kũtetheesya aĩmi isionĩ sya ndũanĩ kauntinĩ ya Kitui na movundĩsyo ma ũĩmi wa kĩũmũnthĩ vamwe na kũkitana na mathĩna ala mũĩmi Kitui wĩthĩĩtwe ayĩsĩla nĩmanĩ yake kĩeleelonĩ kya kũkĩlya kwongela ngetha Kitui. Aineena ĩtina wa kũnengane tũmota tũu ovisinĩ wake, ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, nũwetie kana tũmota tũu nĩtũũtonyethya maovisaa asu kũvikĩĩa aĩmi kĩla kona kwa mĩtũkĩ na kũmatethya mũno maũndũnĩ ma ũĩmi. Ayenda aĩmi namo kwosa ĩvuso yĩu na kũlika mĩũndanĩ. Kĩsomo kya ũtũi kana kĩsomo kya saa ingĩ mevangĩthya andũ makyũka vaa kwa Agricultural Training Center ĩĩ yĩ vaa Kitui, ũkĩsa kwĩthĩa ve syĩndũ ingĩ masomethesyo vu. Ĩndĩ mũno mũno nĩmo tũkwenda wĩse kwĩthĩa nĩmaũsomethya andũ maitũ. Na nasya serikali na maovisaa mayo, serikali ĩĩ nene tũmĩtaa national government ĩĩ na serikali sya county, syamba kũĩmĩa mĩsyĩ kana familia nĩ kana syakwata lĩu. Andũ ene nomo matonya kwĩĩmĩa. Ĩndĩ serikali ve kĩndũ ũtonya kwĩka. Ethĩwa kwĩna teknolojia yoka, nĩyo yaĩlĩte kũvundĩsya andũ ũndũ kwaĩlĩte kwĩkwa. Ĩla ĩkwĩtwa climate smart agriculture, kana ũndũ twaĩlĩte kũendeesya maũndũ ma ũĩmi kũla kũte na mbua mbingĩ, ũndũ tũtonya kwĩka, ũndũ tũtonya kũtũmĩa ila sand dams tũũseũvya kũng'ithĩĩsya mĩũnda. Nĩte kĩkundi kĩtawa Wĩkwatyo kya Ngwithya East, na ithyĩ twĩ na ũtanu mũnene nũndũ wa kwona officers sitũ syanengwa motorbike. Ithyĩ twĩ aĩmi na tũĩmaa syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, tũĩmaa ngũkũ, tũkethĩa na kitchen gardens, na tũkaĩma ona indo twĩ o nasyo. Na kĩla ũmwe witũ nũbenefitĩte kuma kwa Ministry of Agriculture, na ithyĩ twĩasya suo nĩ mũthenya wa kũtũtanĩthya nũndũ extension officers isu syanengwa motorbike ikatũtembelea nũndũ ngũkũ sitũ niwaa, tũkameta na ũkethĩa ona maitũvikĩa nũndũ maina means of transport. Makofi na nzelele, makofi na nzelele, makofi na nzelele. Amaitu muongeleze. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũthi ũthyũmũonĩ vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsuma. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 10 twĩ Mombasa, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Ĩngĩ twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 1 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 12 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 13 twĩ Wote, katĩkatĩ ya Utazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye vala mũvĩa wa Kenya Pipeline, KPC, wakathĩĩa ũthũkũmi waw'o nthĩnĩ wa myaka 3 mĩvĩtu, ũiweta mũthyanĩ wa mwako wa silikalĩ meĩthĩwa mavanĩĩe kũandĩkĩthya vaita wa bilioni 17. Mũũngamĩi mũnene kambunĩnĩ ũyũ, Joe Sang, easya ũthũkũmi ũũ wĩ na vaita mũnene kwa mwene nthĩ, nĩkwĩthĩwa oyu nĩmaĩvaa koti wa vakuvĩ milioni 12 kĩla mwaka, iluvi ila syendaa ĩmwe kwa ĩmwe kũtetheesya silikalĩ kũĩva mĩsaala ya athũkũmi mayo na kũminĩĩa mĩlati yoo ya maendeeo ĩla ĩendee na kĩnene kwĩkĩĩthya KPC ndĩ na mathiĩ o na amwe maũthũkũminĩ mayo. That about 3 years ago, this company, before we went in, had reported a profit before tax of 6 billion, 6.1 billion. We've been growing year on year. The year 2022-23, we actually reported 7.5 billion before tax. The year last year, that's 23-24, we reported 10.1 billion before tax, that's 30% increase year on year. And this year, which is ending in 3 weeks, we are going to report close to 17 billion. So in other words, we've been able to triple the profitability for Kenya Pipeline with the same employees which I have listed earlier. We've been able, what does it mean then for you as well as the shareholder, which is National Treasury? We've been able to pay over 12 billion shillings in terms of taxes to our National Treasury, to support Parliament, to support the police, to support our teachers, and will continue. In fact, this month, we are actually finalizing payment of a loan we had taken to construct the line from Mombasa to Nairobi, which was 350 million US dollars in the last 10 years. We have a balance of 800 million, which we are paying in the next 2 weeks. So as at 30th of June this year, we not only record record profits ever witnessed in the history of any parastatal for this company in terms of growth trajectory, but also more importantly, we'll be debt-free, and that will allow the company to even pay more dividends to support our country. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, timu wa mũvĩla wa maaũ wa sukulu wa imwana wa sekondalĩ wa Kaloleni kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni nĩwambĩĩa mathaũ ma sukulu ma sekondalĩ tamu wa kelĩ na ũsindi vala wasinda mathaũ ma mbee ma ũmũnthĩ kwa kũvunga imwana sya Masongaleni mbao 3 kwa vathei na kũvinga ĩngĩ timu wa imwana sya Maiku Secondary mbao 1 kwa vathei. Aineena director wa mathaũ ma sukulu sub-county-nĩ ya Kibwezi, Frederick Kasau, nĩwasya mawalany'o onthe nĩmekĩtwe nthĩnĩ wa mathaũ ma mwaka, vala level ya county meikwatiwa kũthaũkĩwa sukulunĩ wa Kalulini kyumwanĩ twendete. Nake Francis Ndimu, mwalimũ mũnene wa sukulu wa Kalulini, nĩwasya mena mũĩkĩĩo wa kwĩka nesa mathaũnĩ ma mwaka ũyũ. Wiki ijayo tutakuwa pia tuna host michezo ya county championships kwa wiki nzima. Tunataka kuwakaribisha wale. Tuko na facilities za kiwango vya juu na tumejiandaa kweli kweli. Tunatarajia viwango vya juu vya michezo, ikizingatiwa kwamba timu zote zetu zilikuwa na wakati wa kutosha wa kujitayarisha. Ile michezo ya kiwango cha chini kabisa tulishinda michezo yote, soka, volleyball, rugby, basketball, lawn tennis, zote tulishinda. Na hata hii pia kama shule tutashinda. Vijana wako ngangari kabisa. Pia tuko na swimming pool ya kiwango cha Olympic. Kwa hivyo tumechukua pathways zote tatu mpaka ya michezo. Ndio tunaegemea upande wa masomo pia kwanza, then michezo, na ile ingine ndio tumetengeneza uwanja, na tunatarajia wiki mbili zijazo Mheshimiwa upande wao atakuja kucommission hiyo swimming pool na hizi viwanja pia. One, two. Syatilĩka ndatĩka 22 ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, na ũsu nĩwe mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila ingĩ tũkũmbanĩisye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.